Hnub no kuv yuav piav txog ntawm kuv xub daiv rau tshuaj no rau mej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, peb Hmoob sawv daws tau noog nawb. Kuv xub daiv no vim yog nws yog ib xub daiv loj sij coob, tiam sis hmoov tsis zoo es nws thiaj li tau raug lawv muab tshuaj los lawm. Tsam no nws thiaj li, tus nav thiaj tau tuag lawm. Ces kuv muab khawb los ces kuv muab coj lug yug rau ib qho dua, ces tam sim no nws thiaj li tau tsis muaj nyuaj lawm. Tus nav txawm tuag ces nws tsis ntws qai lawm. Ho cov no ces cov me nyuam daug, cov no ces yog cov me nyuam daug ntawd na. Ho tag nrho tej no ces vim yog luag siab phem dhau, luag muab ua tua tag lawm na, ces thiaj li zoo li no ntag na. Yog kuv paub cov kwv tij Hmoob, tus tuab neeg siab phem lim hiam no, yog tias kuv paub yog nws yog tus los mas kuv muab nws ua tuag kiag li xwb. Tiam sis kuv yeej tsis paub, kuv thiaj li coj mus yug rau ib qho, ces tsam no kuv khawb saib ces tus nav thiaj li tau tuag li no lawm na. Kuv qha rau mej na, ntawm no vim yog kuv, ntawm no ces ob peb nyuag hnub ua ntej tom qab ntawd ces cov me nyuam no yeej tsis tau daug ces yeej foob tuab tuab them li tom hauv plawv ti nkaus tom ntug no na. Ntawm ob kab no ntag na mas nim no kuv coj mus tau ob peb hnub xwb nws daug tag nrho, cov no yog cov mos mos xwb na. Cov laug ces kuv muab kaw tag lawm ces nws nkas nkas no na. Ces kuv muab nws coj, kuv mus khawb saib ces nws ya tu noob lawm ces kuv mus khawb saib ces nws tau tuag lawm na. Tuag tag ib nrab ces ho qab qhov lawm na ces kuv cia khawb ces tshuav ob peb tug niam laus xwb ces kuv coj tuaj yug rau ib qho dua. Ces kuv coj lug yug muaj los li ib lub hlis xwb ces kuv khawb saib ces yeej zoo li no lawm. Tus niam laus ces nws yeej tuag lawm. Tus niam laus ces nws yeej tau tuag na. Tus niam laus ces tuag poob rau qab qhov lawm. Ces tam sim no kuv khawb los saib ces tej me nyuam daiv no nws zoo li no lawm xwb. Kuv kuj mob siab tshaj plaws, tiam sis ua tsis tau li cas. Ces tsam no kuv hais qhia mej paub na, kuv paub tus tuab neeg los cov daiv no, ho kuv yuav muab nws ntswj kag caj dab los xwb tiag os, tiam sis kuv tsis paub es kuv thiaj li yug tau ib xub daiv txom nyem tag npaum no. Nws yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces nws yeej ib cov ruam ruam, tsis paub ua noj ua haus, tsis paub ua tub ua nyuam, ces nws thiaj li ua ib lub tsev zoo li no lawm xwb. Ntawm no kuv zaj video ces tag li no, xaus li no na.